Tato, a może byś go wyczyścił? Dobrze, proszę mi tutaj podać tą nową szczotkę od pani Zosi dla pika. Ja mu tylko jeszcze kopyta zrobię i jadę zaraz po sianu. A skąd ty masz nasiano? Od pani Zosi dla pika. Te najładniejsze, bo to od pani Zosi dla pika. Pani Zosiu, bardzo dziękuję za wszystko, co pani dla mnie robi i za wsparcie naszej fundacji. A tobie, drogi przyjacielu, życzę miłego dnia. Weź, polajkuj ten filmik.